Bay ule ole kumsang hi somni paruk World Cup khel chho mek zel ania amunom chho tel tel mai match sang in khel munom tak tak gol moi tak tak te kan mu thin chumi kara chuan khawvel mit la em tu til pakhat aron viral le chiam maya chu gol khong to lam nelawin bol hlo char tu te anni thungani chumi te chu tu te nge kan ti chuan Japanese fans te anni hethil chungchang hi tuntroma hian enton tur atam ema wang tele khawela engwangin nge anron lar chiam ti chungchang kan soin kanen haule don ani Japanese how hian Suzy anti an namdan bolhlo char in zirtir na chu an pi pu te hun laya tang toin an local pui thina e hi an culture bet tlatani Japanese school no pang classroom anti file footage te in rinizing bazar set tele a bulvel anti file video te po social media platform rangshanga motor viral kha alom to thin ani Japanese how hian stadium ti fai hi World Cup ani awanga ron ti chuak an nilawa an culture betlat Suzy anti mai ti fai na hi an nun phung ani Japan chon school no pangten an classroom le toilet ti te khateng ang khanin anti fai thina na thok tu shan hi an chhor ngai lem lawani achan chu ma ni sul nu ti fai hi an mo phurna an ngai tlata chu anin zirtir dan ani tuntuma hianin Suzy anti chungchang hi tiang hian han soi chhota ila World Cup kumsang ni somni pani Qatar nei te sangni paruk Germany ale sangni som Poriat Russia rama te sangni somni paruka te hey Japanese fans te hianin bollo an char live video he aron viral to thina kumin sangni somni paruka po hianin in khel munom tak tak kara khan aron viral le chiam mai ne Qatara kumsangni somni pani khan Japan in Germany 2-1 in an ne ani a khan in khawvel abara khai hle ani kha nena alom chungin an ho ngal mai lawa blue bag kan ti ang chiang kha an han keng kuala ti chuanin an thutna bulvele stadium pumpui kha an ti faya chumi zo chuanin stadium kha an chua santa ani kumsang hi somni paruka po hetiang che hi kan mule ta a Brazil fans pakhatin tinge kan bolhlo in ti faya hetianga kan thutna thlenga inron vai matak mai ti in zo na aneya Japanese nula pakhat chuanin Japanese te hianin kan che tlatna hmun le kan su hnu te kan chin fello chuanin kan ngai a thalawa nuam kan tilawani te in a changa aro pui khop mai helai short clip te po hi TikTok lama te po khanin motor om ani ti chuanin hey interview clip sang khanin zo na an dong na savio maya chuta chuanin Japanese fans te khanin kan sul no chau ni lovin kanom na bulle chevel hetianga kan han pun khom to na kan han ti fa ya hi football bi ka pe chuanin football hi kan za maya chu hey stadium kan za tel boka adol tu te kan za tel bok nen chu tiang chu kan mo phurna nga in kan ti thina ni in ti la re mo khatianga nga enge thil thati wa phaulan tumna angkha ani lem lawatin FIFA World Cup ani awanga he thil hi tipo kan chuang lawani ten khai kan khel puite a kan lo che thadewa kan lo chakta ani point kan chakna lomna entir na po ani shan lem lawa kan chake mo chak lawe mo he World Cup chung hian kan ti tura kan ngaya kan ti chhozel bukdon ani ti in an chang nge ani aro puin an en ton tla khop maya chu thil chuan in khawvel ngai vena chu thil chu khawvel in tiang hian ngai vena khawvel mit ala mai ni kumsang ni som Poriat World Cup a po khanin Japanese fans te hianin best fans award kha an lo dong hel to mai ni ti chuanin hey Japanese fans so hianin ngai san an hlo vio maya Tokyo a te hey Japanese jersey ha a kholai an han fangkwal te tin Mexico ate po chu teng chu mu tur oma Japanese fans ten thil an elai tele khateng ang kheng an silai te mu tur atam maya mitam takin tun World Cup chunga po hian an entona anti dana hi hey ramsang te po in an restaurant cholna te hotel ate mo kholai ate khateng khanin Japanese style he tiang hian an ron kalpui chho kha ania chungte po chu mu torom noka abik takin ramsang fans te a hian antlana view mai ni Japanese fans hi feel pona po andang lam le maya
match ma in an kalna hmun apiang an za zia an tilanga dora thil an ei zoa do kan te an shu file veka staff ho ti torang chi khang zong te po kha Japanese fans te hianin an ti thina tin basa an chuan na te po thut na an shu file tlap thina ni heng te po hi an en ton tlak na ani an in vong uluk hle maya ti chuanin dalasa kumsang hi somni paruk Japanese fans rualan kal khoma chu ta chuanin ko thlera bol lo an hmu piang kha an wa mi khwal na ani chu an char fai zel maya chu local mi point video te khanin an lo la respect te in an comment lui mai ni World Cup dol tu te mo Japanese lo mi khwal hau khanin mak an tia ro puyan ti em mai ani chu tiang khop chuanin comment te po an dong tha ani ramdang fans ten Japanese fans an entona bollo an charve nasamaya chu Senegal fans tele Morocco fans te abik takin tun World Cup a hianin Japanese chetdan hi an la nasa video te po motor a omnuk mai ni ti chuanin hei World Cup trophy hi kumli dana ram pakhat chawin an choi theya mase respect le thiang hlimna trophy ro hi chu tu te po in an choin an la the ni Japanese fans ten min zirtir chu ne lo ain ichwa san nuwa eng thil nge in nu chia mo ti hi apoi mo zo kani chu Japanese te hianin an thupui ania football hi minute somkwa atop mailawa kannun dan thlengin athak thiani ti in Japanese ho hianin an lo soi thina hey football chu minute somko chung ani tlang puita khami ringwata football kha wangai hlute mo football ngai nami kani ti ang chi ringot kha ani lawa he game a hianin hemi in a kentel su nu han ti fa yang chi te fel fight taka an sul nu han kalsan ang chi te po kha a kengtel vekani chu football kan za na le football hi kan ngai sang ani ti kan en tir na tur pakhat po ani telani he game a hian hi atelani ti in Japanese how chuan in interview na ta po khanin an lo soi chu khial mai ni anin ton tlak view maya ti chuan hei FIFA fair play articles a te ten BBC NHK documentary clip a te po khanin he source ni engani kan karon la chuak ani chu source rin tlak tak ania tin hei Japanese how hianin abik takin uncle na hmuna te po Mexico te Canada te khatiang khanin America te po khanin an thom hi alien em maya an fans te hianin hey abik takin thom no dor kan ti ang chi te tlere dor kan ti ang chi te khatiang ang dor chu sang anga khanin an rama hona anemo mimal ang zonga World Cup kumsang hi somni paruk shet rengnan tia an chung te an thian te ta na hon tur ang chi kha dor sang ate po khanin leitur te an dap kol ve thin ani chu ram sang te po hian khoi lo kan zin na chung kan ti dan te po hi alo ni ve thina khanga te khanin an vakal na dor ho te khanin Japanese how an lo ni to chuanin tiang khanin an lo za view maya hey an lo care mai ni chu tiang ang khop chuanin he World Cup a hianin boruak an nei lian mai ni ti chuan mani loka te po anin khel monom tak te po ha kan thera an chak pon chu tiang chuan an sul no hi fel fai takin tiang hian an kalsan thina an chak lo pon chu tiang tho chu ania stadium chunga mai pon lo stadium pon thlengin tiang hianin kholai vela an chetla te bolon charlai te mitam taka he thil hi atlana chu FIFA po hianin angai ropui mai ni chu chung te thleng chuanin kan hriat ve atan tin World Cup super mo in khel ngor ni lo dewa kha kan han soi lang ve le ania Japanese fans te fakan hloa an ropui tak zetani sang tak te po hi han thleng thei sela an du sak puyom khop mai ti chuan hei World Cup chunga hianin thil nui zat thak te kan ti don nge khatiang chi hlimom lam te po kha a thleng ve fo thena kum som ni paruka po hianin chu tingang te po chu aum ve nuk maya chung te po chu han soi lang le taila Mexico fans te khanin hei varak chikhat marlin an tia kha Mexico jersey le phei khok te reu te an bun tira stadium a khanin han shuai ta khania Mexico khanin first match kha an khelani kha khata khanin an varak shuai marlin a te reu khanin an ram jersey khatiang an ha phei khok te tak te mayan bun mi te khanin an han mu kha
khai an ngai lua thalak pui sup mai teng khane thalak ringot po he aron viral chiam maya tin Mexican president Claudia Sheinbaum po khanin official khanin hevarak hi awa mungat mai ni chuan Sheinbaum hianin Marlina hui World Cup symbol ani tin Mexican chungkwa kan ni na entir tu poimo takani atiboka tuna chuanin Mexico official mascot ani der to mayani ole hei varak Marlina terau hi an ID ang rengkhop mai katia hei tiang hianin an ram jersey te katiang an hak ter kan ram mi puiten an ngai hlu an ngai sak mai ani tu po hianin hlok na tam tak tunul kap chung arngot po hiana varka tang hianin mu pha hau sak pha der mai ti te po khan soi taila kan soi war lawang chu chung te po chu kan han soi lang ve shima ti chuanin hey Norway Viking ro celebration kha aron viral chiam mai ni enge tam tak chuanin enge li ziale tikha kan tia ei longkar ang deuh khanin rual khanin borua ka khan mo fans te khan in lungrualin tiang khan oring takan chuati khan an au rual thupa longkar ang khan ti khan ankar rual thu mai ni kha thil phei kha chu adang dayan tia aron lar maya Norway hianin Senegal kha 3-2 in an ne ta khania player song kha an thu ko Martin Viking ta chonin Viking longleng khal ang devin an rowing celebration an kot still solbakend po khanin chu an player te omna chuanin avatlan phe vein zoom theilo ni mo aphur mai ni Norway traditional atanga Viking longleng khal entir na hi stadium chunga khan anlan tir ta ti chuanin stadium escalator time squad thengin fun stand an tivek mai ni chu kha kan huanga stadium chunga zong te kha an fans te ho kha chuanin abo bangom lovin tila kan war lawang chu tiang khanin an han kar rual ta thup mai khania mu nom khop maya chu thil po chu short clip toite tuna hianin hanin ho talokila thange kha nia amoi hle maya adang dai boka zia chu Viking an ramdan akha an ramina an lo chin thin dan akha alo ni khalaya khamo Norway rama hianin hetiang ang longleng manga in engeni in ilna khatiang chi kha alar America chon football pakhat kha alar khatiang deuh khanin India rama chuan cricket alar thunga tiangzel khanin an rama hian he thil hi rowing celebration anti maya chu longleng han khal ni han kar dol ang chi kha ania chu thila chu tiang hian untraditional ani miawa wang khan hi an ron beita an celebrate na man ruwa ta khan an ron manga aro pui khop maya nga event po an hlo phai mai ni khangte kha kan han soibel vela shima te limom lampang elo po hi World Cup bebom thil tam tak kha aloma emponi sela tun tu matan chong kha te chin khan ne tapot mai sela rem changa tiang khanin kanron ti chuak vele don nia